гажӧдчыштам. Но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам. Ӧні пырысь-пыр, ӧні пырысь-пыр, ӧні пырысь-пыр. Чолӧм, дзолюк, чолӧм, дзолюк. Шуам ӧтвыв ми, шуам ӧтвыв ми. Татшӧм нима передача, татшӧм нима передача. Видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті. Кек королёв, Кек королёв! Кек королюшка, тэ мый, сьылан али мый? Да, сьыла. Тулыс ӧд воис. Быд лэбач тулыснад сьылӧ. Да, да оз ӧд сӧмын лэбач радейт тулыстӧ. Ме тшӧтш радейта. Вов-вов-вов! Тулыстӧ оз радейтны сӧмын лым морт да лым ныв. Да, найӧ лымйысь, а тулыснад лымйыд сылӧ. А тӧдан, эм татшӧм мойд, «Лым ныв». Вай видзӧдам. О, вай видзӧдам! Ӧти сикт помын, ӧти керкаын олісны-вылісны пӧль да пӧч. Гыӧра ӧшинь водзын пукалігмоз век мыйкӧ шогсисны. Эз сы йылысь, мый му вылын еджыд лым, эз сы йылысь, мый кӧдзыд тӧвру, а сы йылысь, мый каганыс налӧн абу. Со ӧтчыд пӧрысь пӧль эз терпит. Шуис: вай, старука, ывла вылӧ петам да лымйысь лым нылӧс тэчам. Тырмас тэд шогсьыны, овлӧны ӧд чуймӧданторъяс, лоас лымйысь нывканым, лоас миян нучканым, и бурӧдас сійӧ миянӧс. Тӧдан, Кек королюшка, Выльгорт садйысь дзолюкъяс тшӧтш ёна радейтӧны тайӧ мойдсӧ. И весиг пуктісны «Лым ныв» спектакль. О, вай водзӧ видзӧдам сідзкӧ. Видза оланныд, пӧль-пӧч, тайӧ ме, тіян нучка, лым ныв, ті менӧ лымйысь вӧчинныд. И кольччис лым ныв овны пӧль-пӧч гортас. А ӧд кутшӧм вежӧра да тӧлка, а кутшӧм уджач! И горт пелькӧдас, и ва ваяс, и нянь шом кӧтас, и чӧскыд рок пуас. Пӧль-пӧчкӧд помӧдз оз и вермыны радлыны внучкаыс вылӧ. Ӧд кутшӧм мичаник, киас ставыс бергалӧ, артмӧ. Пӧль ярманга вылас ваялӧ лым нывлы и алӧй сикӧтш, и шӧвк лентаяс, и мича серӧдӧм сапӧгъяс. А внучкалӧн сарапанъяслы да чышъянъясыслы и лыдыс абу. Сідзи найӧ и олӧны радлунын да бурлунын. Дыр тӧв сулаліс. Да ӧд кӧть мыйӧн висьтав, а воис и тулыслӧн кад. Ставӧн радлӧны тувсовъя яръюгыд шонділы, шоныд тӧврулы. Оз радлӧ сӧмын Лымныв. Шогалӧ, ёнджыка пыр гортас пукалӧ да ӧшиньӧд ывлаӧ видзӧдӧ. Нывъёртъяс воласны, ывлаӧ чуксалӧны. Мунам миянкӧд, Лымныв, ябыръяс локтісны, горӧн сьыланкывъяс сьылӧны, сьӧд ракъяс ызгӧны, узьны оз тшӧктыны. Мунам миянкӧд, Лымныв, сьыланкывъяс сьывны да гуляйтны. Петав, Лымнылы, петав нывъясыскӧд гуляйтны. Тырмас нин гортын пукавны, петав. Ох, кӧсйи, жугыль да шогмы. А сэсся и гожӧм воис. Аскӧдыс жар да пӧсьлун вайис. Дзоридзьяс дзоридзалӧны, мазіяс луд вылын зыньгӧны, лэбачьяс сьылӧны, ӧшкамӧшкаяс петавлӧны. Ветлам, Лымныв, миянкӧд вӧрӧ, босьт аскӧдӧ чума. Тшак да вотӧскыштна, а лэбачьяс кӧть дзоридзӧны. Ветлӧ, нылукӧй, нывъёртъясыдкӧд, дзоридзӧ ӧктыштам. Ог кӧсйы, жугыль да шог меным. Корисны нывкаяс Лымнылӧс, корисны, корисны, да и сетчис налы. О, кутшӧм радлун, радлӧ пӧль, радлӧ пӧч, радӧсь и нывкаяс. Лок миян дорӧ, Лымныв, кытшӧ сувт, миянкӧд сьылышт. А Лымныв мыр вылын пукалӧ, нывъёртъяс вылӧ оз видзӧд, юрсӧ копыртӧма. Ӧзтісны ыджыд бипур да ворсӧм ради мӧдісны чеччавны сы весьтті. Ок и гажа, ок и повзьӧдана. Корӧны бара Лымнылӧс бипур дорӧ. Матыстчис Лымныв бипур дорӧ. Кияссӧ нюжӧдіс да ӧдйӧ бӧр вештіс. Зэв пӧсь. А нывкаяс оз сетчыны. Чеччис, чеччис Лымныв, эн пов. Видзӧдӧны нывкаяс, Лымныв некӧн абу. Сӧмын ичӧтик еджыд кымӧртор лэбзьыштіс бипур вывті да мӧдіс кывтны енэжті. Аддзысьлытӧдз, Лымныв. Аддзысьлытӧдз. Сэтшӧм жаль Лымнывсӧ. Да эн шогсьы, Ваткыль. Тӧв бара воас. Да Лымныв локтас пӧль-пӧч дорас. И мый, сэсся Лымныв оз кут чеччавны бипур вомӧн? Дерт, дерт, оз кут.